Yus los rau yim neej txom nyem pab tsis tau yus dab tsi li os. Kev txom nyem nws pab tau koj yog tsib nqi. Nqi thib ib, kev txom nyem nws yuav pab kom koj lub siab tawv, yuav pab kom koj ntsib dab tsi tsis tsum, yuav pab kom koj ua dab tsi ntsib dab tsi tsis thim, ntsib qhov nyuaj, ntsib teeb meem raug dab tsi los koj tsis tsum. Yuav pab kom koj lub siab ruaj khov, koj raug yam twg los koj ruaj khov rau yam ntawd, koj raug yam twg los koj daws kom tau nyob rau yam ntawd, vim muaj kev txom nyem nws los coj koj, nws los khoo koj, nws los khuaj khu koj. Koj muab yam uas koj ntshai tshaj plaws coj los txhawb siab rau koj. Yog kev txom nyem yog yam peb ntshai tshaj plaws, kev txom nyem nws yuav los txhawb siab rau peb. Yog hnub no koj tseem tsum thiab, koj rov qab txom nyem. Hnub no yog koj tseem thim thiab, koj yuav rov qab txom nyem. Hnub no peb lub siab ruaj khov, peb lub siab tawv txaus lawm, peb tsis nyoo swb. Txawm yuav nyuaj npaum li nce ntuj, txawm yuav nyuaj tshaj li nqis hauv qab thu dej hiav txwv, los peb thiaj li yuav tsis tsum, vim peb ntshai txom nyem, kev txom nyem nws los khuaj khu peb, peb lub siab thiaj li yuav tawv, peb lub siab thiaj yuav ruaj. Txawm tus tuav ho cem li cas, tus pem hais li cas los peb thiaj li tsis tsum. Kev txom nyem nws yuav pab tau koj nqi thib ob, yog pab kom koj mob siab, pab kom koj mob siab kawm, mob siab ua, rau siab ntso kawm, rau siab nqis tes. Kev txom nyem nws yuav pab koj. Tib neeg feem coob lawv tsis paub tias kev txom nyem yog los txo lawv xwb, tsis yog los pab lawv. Tiam sis kuv qhia rau koj tias kev txom nyem yog ib yam los pab koj kom koj muaj zog tshaj plaws. Hnub no lwm tus mus ua si, peb tsis txhob mus ua si, los kawm. Lwm tus so peb tsis txhob so, los nqis tes ua. Lwm tus nyob peb tsis txhob nyob, peb los nqis tes ua. Lwm tus mus thooj mus thiaj peb tsis txhob mus thooj mus thiaj es peb los kawm los nqis tes ua. Luag mus thooj thiaj vim luag muaj tus pab, luag mus thooj thiaj vim luag niam luag txiv muaj nyiaj txiag muaj peev rau luag lawm. Yog li ntawd, yus los rau hauv yim neej txom nyem, yus tsis muaj leej twg pab, tsis muaj tus coj, yus tsis muaj peev, yus niam yus txiv muab tsis tau ib pob ib thooj rau yus. Yog li ntawd hnub no koj yuav tsum mob siab kawm tshaj lwm tus, focus rau koj lub hom phiaj yeeb ntiag. Hnub no koj tsis tas mus focus hais tias, es tus pem ceg, tus nrad twb nyob lawm, tus pem twb so lawm, yog li ntawd kuv xav nrog lawv so thiab. Koj yuav txom nyem, kev txom nyem nws los khuaj khu rau koj tias koj so koj txom nyem, koj tseem tsis kawm thiab koj txom nyem. Kev txom nyem nws yuav khuaj khu thiab kev txom nyem nws yuav pab tau peb nqi thib peb yog kev txom nyem yuav pab rau peb tsis ntshai, kev txom nyem yuav pab rau peb tsis txaj muag, kev txom nyem yuav pab rau peb tsis ntshai teeb meem, kev txom nyem nws yuav pab rau peb tsis ntshai qhov nyuaj, tsis ntshai neeg cem, tsis ntshai raug neeg cem, tsis ntshai neeg thuam, tsis txaj muag. Yam uas hnub no koj ntsib, yam uas hnub no koj raug, nws puas txaus ntshai npaum li hnub no koj txom nyem es lwm tus tuaj cem koj, lwm tus tuaj thuam koj, lwm tus tuaj hais koj, puas txaus txaj muag npaum li hnub no koj mus qiv mus txais luag li nyiaj? Yam uas niaj hnub no koj raug, nws puas txaus ntshai npaum li niaj hnub no koj mus qiv luag li nyiaj? Yog nws tsis txaus ntshai npaum, pov tseg li. Hnub no tib neeg tuaj cem kuv tias ntsej muag dev ntsej muag tsiaj, kuv xum muab lub ntsej muag dev ntsej muag tsiaj los looj kiag rau kuv ntsej muag. Yog tias hnub no yam uas kuv ua yog lawm, yam uas kuv ua yuav hloov tag kuv lub neej lawm es kuv ua muaj nyiaj lawm, nws zoo dua qhov hnub no lawv tuaj cem koj nws ntsej muag ruam, nws zoo dua qhov hnub no koj mus txais luag li nyiaj es luag cem koj. Yog li ntawd, kev txom nyem yuav pab kom peb tsis ntshai. Nqi thib plaub yog kev txom nyem yuav pab kom peb siab ntev, yuav pab kom peb siab ntev ua, yuav pab peb siab ntev kawm, yuav pab peb siab ntev nyob nrog yam ntawd. Hnub no koj ua lwm ib tsis tau, lwm ob tsis tau, lwm 10 tsis tau, lwm 100 tsis tau, yog hnub no koj siab tsis ntev, koj tsis muaj kev txom nyem los pab koj, koj tsis muaj kev txom nyem los txhawb koj, koj tsis muaj kev txom nyem los khoo koj, ces koj tsis ua lawm, ces koj tsis ua lawm. Hnub no kev txom nyem nws los pab peb, kev txom nyem nws los txhawb peb, kev txom nyem nws los coj peb hais tias, yog hnub no koj siab tsis ntev rau yam koj ua, koj siab tsis tau ntev npaum li rau yam ntawd, koj yuav txom nyem. Vim li cas kev txom nyem peb twb nyob nrog tau puag thaum peb yug los txog rau pab cub npas tam sim no, peb twb o thon, peb twb nyob tau ntev npaum li no, peb twb siab ntev npaum li no. Yog li ntawd hnub no peb yuav hloov yam tshiab, peb yuav hloov peb lub neej, peb yuav hloov peb tus kheej xwb es peb nyuam qhuav hloov los tau ib lub xyoos, ob lub xyoos, peb hlis, rau hli, cuaj hli xwb es peb tseem siv nyoo lawm los? Peb tseem siv nyoo lawm los? Peb yug los txom nyem, peb nyob ntev tag npaum no peb twb tseem tsis tau nyoo na. Peb twb tseem tsis tau nyoo na. Yog li ntawd hnub no koj los ua lag ua luam los hloov koj lub neej los pauv koj lub neej, koj nyuam qhuav ua me ntsis me ntsis xwb koj twb nyoo lawm los? Kev txom nyem yuav pab rau peb kom peb siab ntev nyob nrog rau yam ntawd. Hnub no tib neeg feem coob lawv xav hais tias kuv los ua thab thi ces yuav tsum tau thab thi, kuv los ua lawm yuav tsum tau thab thi. Tiam sis kuv qhia rau koj, hnub no koj nyuam qhuav mus luaj teb xwb, koj puas tau nplej hlais? Tsis tau. Siv sij hawm ntev npaum li cas, lais nyab vis lam twb luag muaj ib lub xyoo es koj nyuam qhuav tau nplej hlais xwb na. Es hnub no koj los ua lag ua luam es koj twb xav kom koj los ua thab thi es tau thab thi los? Yog hnub no koj siab tsis ntev txaus, yam ntawd koj tsis muaj hnub tau. Yam ntawd koj tsis muaj hnub tau. Yog hnub no tsis muaj kev txom nyem nws los khuaj khu peb, peb siab ntev tsis tau. Kev txom nyem nws yuav pab koj, yuav txhawb koj, kev txom nyem nws yuav coj koj, kev txom nyem nws yuav qhia koj. Nqi thib tsib yog tsis sab. Nws yuav pab tau rau koj tsis sab. Kev txom nyem nws yuav pab rau koj tsis sab. Vim li cas sij hawm no yog tsawg teev lawm? Sij hawm no yog tsawg teev lawm mas kuv nyuam qhuav mus teb los na. Kev txom nyem yog kev txom nyem, kuv tsis txom nyem na. Kuv sab tag npaum no kuv tsis los tshwm lawm. Kuv tsis los tshwm lawm. Vim li cas kuv thiaj los tshwm? Tsis sab tsis nkees, vim yog kev txom nyem. Vim yog kev txom nyem yeeb diau. Kev txom nyem yeeb diau. Kuv mus teb los txog pub, kuv los qhia nej. Kuv los qhia nej kuv puas sab npaum li kuv mus teb mas. Tsis sab npaum. Tsis sab npaum, yog li ntawd hnub no kuv yuav tsum tawm kom tau ntawm lub neej ua teb los nyob rau lub neej vam meej. Yog hnub no yam uas kuv ua tam sim no nws sab tshaj li kuv ua teb kuv tsis ua. Nws sab tshaj li kuv ua teb kuv tsis ua. Nws sab tshaj li kuv ua teb kuv tsis ua. Thiab yam uas kuv tshwm los no vim yog kev txom nyem nws khuab khum rau kuv, kuv thiaj li tsis nkees. Kuv thiaj yuav tsum tau los tshwm, yog kuv tsis los tshwm ces kuv yuav txom nyem kuv thiaj li yuav tau los tshwm. Vim yog hais tias kev txom nyem nws pab kuv, nws khuab khum kuv, nws coj kuv. Tib neeg feem coob lawv xav tias es kuv txom nyem es nim pab tsis tau kuv dab tsi, kuv niam kuv txiv pab tsis tau kuv dab tsi. Kuv qhia rau koj tias koj yug los txom nyem ces koj yog ib tug uas muaj hmoo tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Koj yug los txom nyem koj yog ib tug muaj hmoo tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no. Kev txom nyem nws yuav coj yuav pab yuav rub koj, kom koj mus txog koj lub hom phiaj, koj mus txog kev vam meej. Yog li ntawd nco ntsoov hais tias koj yug los rau hauv yim neej txom nyem yog ib yam uas zoo tshaj plaws. Koj yog tus uas muaj hmoo tshaj plaws, yog koj yog tus nyiam kawm kev paub, nyiam nrhiav kev kawm lub laj lim tswv yim, koj kuj muaj peev xwm tuaj caum kuv nyob rau tshawb fawb koj tus kheej ntawm no. Txhua txhua hnub kuv yuav muaj kam update, txhua txhua hnub kuv yuav muaj kam tso tshiab tas li. Yog li ntawd koj thiaj tau lub tswv yim.